Allah Resulü'nün sözleri bizi adam edecek, bizi ayağa kaldıracak, bize kaybettiğimiz o ruhu, o heyecanı bir daha kazandıracak. Vallahi benim aziz kardeşlerim, şu aziz dinin savunmaya da ihtiyacı yok. Keşke savunmaktan vazgeçsek de yaşamaya çalışsak. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz, ümmetimin fesada düştüğü bir zaman diliminde her kim benim sünnetime sarılırsa ona bir şehit sevabı vardır.